وسلامه عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, para seppo, guru-guru ngaji, pejabat-pejabat pemerintah sè hadir. Utamaèpon salèrana Kiai Abdul Karim bân sadhâjâ para tokoh-tokoh, para kiai sè hadir, nyo'on sapora ta' nyebbhut asma satu per satu tanpa ngurangi rasa hormat. Pengasuh Musholla Asasul Muttaqin, bân sadhâjâ para hadirin hadirat sè hadir akompol è malem sa'at samangkèn kalabân penno bahagia, bhunga. Kita terro anampa'aghina bhunga bahagia kita areng-sareng dâ' ka Allah sè ampon aparèng Kanjeng Nabi dâ' ka kita sebagai Ar-Rahmatul Muhdah, sebagai penyalur kasih sayang Allah yang besar, sè èpadhâddhi hadiah penghormatan dari Allah untuk kita sadhâjâ. Malar mandhâr acara ka'dinto bân sè terlibat è dâlem acara panèka sadhâjâ kèngènga syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èrèjekkè'èn iman bân mahabbah sè santa', sè kowat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èrèjekkè'èn pangèsto, pangangghep, akhlak-akhlak Ghustè Kanjeng Nabi mandhâr dialirkan dâ' ka kita sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan akompol kaangghuy but-nyebbhut, nga'-ngènga'è, adhungngèng tentang Kanjeng Nabi. Karena termasuk dari cara mensyukuri nikmat, ka'dinto lèbât èkadhungngèng. "Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nikmat, bilâ ampon paddhâng nikmat panèka dâri Pangèran, fahaddits, pas kadhungngèng. Bilâ pon yakin, bilâ pon sadar, nikmat nèka dâtengnga dâri Allah, Tuhan kita, fahaddits, pas kadhungngèng. Kita panèka, Kanjeng Nabi panèka nikmat Allah yang sangat agung. Nikmat Allah sè sangat besar. Dâremma cara nyokkorè? Sala sèttongnga adhungngèng tentang Kanjeng Nabi, acarèta tentang Kanjeng Nabi. Èkadhungngèng pangkat kasampornaanna, baik kasampornaanna fisik, kasampornaanna akhlak, kasampornaanna aghâmana, kasampornaanna Al-Qur'an sè èpatoron dâ' ka Kanjeng Nabi, bân kasampornaan-kasampornaan sè laèn. Bahkan dhâbuna ulama, "Dzikrul kamalat al-Muhammadiyah mimma tantafi'u bihi as-sauratul ilahiyah." But-nyebbhut tentang kasampornaanna Kanjeng Nabi nèka bisa maambu dhukana Pangèran. Moghâ-moghâ lèbât mojhi Kanjeng Nabi, asholawat ka Kanjeng Nabi, but-nyebbhut kasampornaanna Kanjeng Nabi, amolod, ka'dinto bisa mareddhâ dhukana Pangèran. Amin ya rabbal alamin. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah adhâbu, "Li khamsatu asma." Kaulâ panèka andi' lèma' nyama. Kanjeng Nabi adhâbu, "Kaulâ andi' lèma' nyama. Ana Muhammad, wa Ahmad, wa anal mahil ladzi yamhu Allahu biyal kufra. Wa anal hasyir alladzi yuhsyarun nasu tahta qadami, wa anal aqib." Engko' andi' nyama lalèma', dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè partama, Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sè nomer duwâ', Ahmad. Sè nomer tello', Al-Mahi. Nomer empa', Al-Hasyir. Nomer lèma', Al-Aqib. Dhâbuna para ulama, lèma' asma'na Kanjeng Nabi sè panèka aropa'aghi kesimpulanna dhâri asma-asmana Kanjeng Nabi sè laèn. Asma'na Kanjeng Nabi nèka atosan, bahkan bâdâ sè adhâbu 1000 langkong. Kaistimewaanna asma-asmana Kanjeng Nabi nèka sekaligus aghâmbhârrâghi tentang sifat-sifat beliau. Coma lèma asma sè ghi' bhuru ka'dinto mewakili cem-macemma otabâ bânnya'na asma-asma Kanjeng Nabi sè laèn. Sè partama, Kanjeng Nabi panèka adhâbu, "Ana Muhammad." Engko' Muhammad. Muhammad artèèpon sè bânnya' èpojhi. Sè bânnya' ollè pojhiyân. Kanjeng Nabi èpojhi. Èpojhi sareng makhluk, èpojhi sareng Allah, selalu èpojhi karena bânnya' kasampornaan-kasampornaan, keindahan-keindahan sè bâdâ neng è dâlem Ghustè Kanjeng Nabi. Mon èabâsaghi akhlak ka Kanjeng Nabi nèka, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlak Kanjeng Nabi nèka ada di puncak akhlak sè agung. Ala khuluqin azim. È ka'emma bâdâ akhlak sè bhâghus neng è dhunnya, Kanjeng Nabi bâdâ di attas. Akhlak Kanjeng Nabi bâdâ è puncak. Sebbhut bhâi sèttong akhlak sè mapan. Misalla sabbhâr. Ta' nemmo sabbhâr enga' Kanjeng Nabi. Sebbhut misalla sokkor. Ta' nemmo sokkor padâna bân sokkorra Ghustè Kanjeng Nabi. Sabbhârra Kanjeng Nabi nèka bânnè ghun sabbhâr, malah nyapora. Manabi sè Nabi Yusuf, "Fasabrun jamil," sabbhâr sè indah. Sè Kanjeng Nabi, "Fasfahis safhal jamil," nyaporana sè indah. Kemudian Kanjeng Nabi nèka sokkorra ta' bisa èbhândhing bân sokkorra pasèra-pasèra neng dhunnya panèka. Kanjeng Nabi asolat malem sampè' padâ soko nèka bârâ bengka'. Èparèksanè sareng rajina Sayyidah Aisyah, "Atatakallafu hadza ya Rasulullah, wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ajunan ma' ghi' maksa'aghi asolat sampè' bârâ padâ ka'dinto Kanjeng Nabi. Ajunan kan ampon èsapora dhusana. Sè ampon kaadâ' maupun sè bhâkal terjadi. Artèna, mongghu Sayyidah Aisyah mon la ollè pangapora, bèrès ampon. Tapè justru Kanjeng Nabi ajâwâb, "Afala akunu abdan syakura?" Justru polana engko' ollè pemberian anugerah yang besar dari Pangèran, aropa pangapora dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka engko' sakodhuna kodhu sajân santa' sokkorra dâ' ka Allah. Nah, nèka. Bânnè ghun syakir, syakur. Orèng sè èghuna'aghi sadhâjâ kamampuanna èghibâ sokkor, berterima kasih dâ' ka Allah, nèka nyamana syakur. Sakonè' orèng sè syakur. "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Bân sè palèng sakonè' aghi', punca'na nèka sokkor bâdâ neng è Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebbhut ampon akhlak sè ka'emma saos. Sebbhut akhlak sè ka'emma saos, Kanjeng Nabi bâdâ neng è punca'na akhlak panèka. Mangkana Kanjeng Nabi èpojhi. Malah Pangèran sè nyepoin mojhi Kanjeng Nabi, akhlak Kanjeng Nabi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Panèka para tan-tarètan sadhâjâ, sifat-sifat keindahanna Kanjeng Nabi secara fisik, keindahan wajah, keindahan selera, keindahan fisik sadhâjâ nèka menyebabkan aleman bân pojhiyân-pojhiyân dari makhluk. Imma panèka para sahabat, sahabatta Kanjeng Nabi, sè kacapo' ka Kanjeng Nabi, bahkan sè ta' kacapo' ka Kanjeng Nabi. Èkarang kabbhi mon maulid-maulid. "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri." Ghânèka pojhiyân. "Anta syamsun," Kanjeng Nabi ajunan panèka ibaratkan mentari, mata arè. Ponapa mata arè? Mata arè panèka tèra'na bisa mapaddhâng dâ' ka sadhâjâ. Bân tèra'na panèka lowas. Ibaratkan kalabân matahari. "Anta badrun," ajunan diumpamakan kalabân pornama. Kadhi ponapa pornama? Pornama panèka indah. Bân pornama panèka ta' sola. Ègabung antarana mata arè bân pornama, Kanjeng Nabi nèka keindahanna, aghâmana, syarè'atta panèka luwas, nèra'è, kèng ta' masolap ka mata, justru masenneng ètèngalè. Nèka sè èmaksod, "Anta syamsun, anta badrun." Bâdâ mata arèna, bâdâ bulânna. Kanjeng Nabi nèka. Ta' mata arè malolo, ta' bulân malolo, tapè ghânèka ghun ghâmbhâr. Mangkana èterrossaghi, "Anta nurun fauqa nur." Bhunten, ajunan èstona lebbiyân dâri mata arè bân bulân, Kanjeng Nabi, ajunan cahaya di atas cahaya. Mata arè bilâ sorè compet. Bulân bilâ sèyang èlang. Ajunan Kanjeng Nabi, mata arèna ajunan, pornamana ajunan ta' compet salanjhângnga. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Èpojhi, lèbât burdah èpojhi. Lèbât maulid-maulid sè èkarang bâdâ jumlana polowan, atosan, bahkan èbuwân maulid-maulid. Kaulâ bân panjhennengngan coma onèng sakonè'. Onèngnga coma Maulid Diba, Maulid Barzanji, Simtud Duror, Syaraful Anam. Padahal maulid bânnya'. Nèka sadhâjâ èssèna pojhiyân tentang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keindahan-keindahan panèka bâdâ bân atompo' samporna bâdâ neng è Ghustè Kanjeng Nabi. Coma para tan-tarètan sadhâjâ, keindahan-keindahan ka'dinto sadhâjâ ngèbâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keindahanna salèrana Kanjeng Nabi maènga' ka Pangèran. Orèng wali saos, dhâbuna Kanjeng Nabi. Sapa auliya? "Alladzina idza ru'u dzukirallah." Orèng sè mon èolatè salèrana pas dhâddhi ènga' ka Pangèran. Nèka wali. Napa polè Kanjeng Nabi? Nèka ngolatè Kanjeng Nabi, napa polè èolatè bân Kanjeng Nabi? Akadhi para sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Kan pas hebat para sahabat Kanjeng Nabi, akadhi ghellâ' sè èdongèng Ustaz Ismail, karena ollè sentrongan langsung, mubasyarah langsung dâri Ghustè Kanjeng Nabi, langsung full iman neng è dâdâna, mahabbah neng è dâdâna, sampè' ca'èpon ghellâ' Abu Sufyan yang waktu itu belum Islam menyaksikan, "Ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahada ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan." Engko' ta' nemmo bâdâ orèng lebur ka orèng laèn padâna bân cintana sahabat-sahabatta Muhammad ka Muhammad. Nèka sampè' orèng kafir sè nyaksè'è. Kanjeng Nabi èkaleburi, èpojhi, èkaleburi. Nèka Muhammad. Kemudian asma'na Kanjeng Nabi, Ahmad. Bân Ahmad nèka sè madhâddhi Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana Ahmad, asma Ahmad nèka lebbi kennal, lebbi ngadâ' èkennal sareng para nabi-nabi sabellumma, sareng para malaèkat-malaèkat neng è langngè'. Nèka èkennal kalabân asma Ahmad. Mangkana Nabi Isa neng Al-Qur'an ècarèta'aghi Nabi Isa abâlâ ka kaumma Bani Isra'il, "Wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Napa ma'nana Ahmad? Ahmad nèka orèng sè palèng mojhi ka Pangèran. Ahmad, af'alut tafdhil, orèng sè palèng mojhi. Dâ' remma maksodda palèng mojhi? Palèng bânnya' mojhi ka Pangèran. Èngghi, lerres, Kanjeng Nabi palèng bânnya' mojhi ka Pangèran. Palèng hebat pamojhina ka Pangèran. Èngghi, lerres, Kanjeng Nabi palèng hebat mojhina ka Pangèran. Palèng bhâghus mojhi ka Pangèran, èngghi, jelas palèng bhâghus mojhi ka Pangèran. Bahkan mojhi neng è ka'dinto èartè'èn jhughân ibadah dâ' ka Allah, karna orèng ibadah nèka èssèna mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Balillaha fa'bud wa kun minasy syakirin." È dâlem ibadah bâdâ sokkor, bâdâ mojhi dâ' ka Allah. Kanjeng Nabi, oh, palèng ngadâ', palèng ngadâ' mojhi èngghi, palèng ngadâ' ibadana èngghi. Neng è Qur'an ècarèta'aghi, "Fa ana awwalul abidin." Engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, engko' palèng ngadâ' nyembhâ ngabulâ dâ' ka Allah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu "Wa ana awwalul muslimin." Sè Kanjeng Nabi. Mon sè kaulâ panjhennengngan, "Wa ana minal muslimin." Sè Kanjeng Nabi, "Wa ana awwalul muslimin." Orèng sè palèng ngadhâ' Islamma, ngadhâ' nyerra'aghina dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' bisa? Karna Nurra Kanjeng Nabi nèka makhluk pertamana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon atasbih dâ' ka Allah, menyucikan dâ' ka Allah, ngabulâ dâ' ka Allah. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب. Kanjeng Nabi ini kan diciptakan nurnya pertama, bahkan sebelum diciptakan langit dan bumi. Ghi' tadâ' alam Kanjeng Nabi pon ècipta'aghi nur nèka. Dhâddhi ngadhâ' Kanjeng Nabi nèka. Ngabulâ dâ' ka Allah, palèng ngadhâ', palèng awwal. Mangkana èkoca' Ahmad. Palèng hebat mojhina ka Kanjeng, ka Pangèran, èngghi. Paghi', neng è Padang Mahsyar, ketika sadhâjâ para nabi-nabi pon ta' mampu ngatasè masalah, ta' bângal sè matora Pangèran ka Pangèran. Ca'èpon sabâgiyân panèka sampè' ètondhung ka Nabi Adam, kemudian ètondhung ka Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, ulul azmi. Tadâ' sè mampu, akhirnya mator ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana laha," iyâ engko' sè mator ka Pangèran. Pas asojud Kanjeng Nabi neng è bâbâna Arsy. Nèka sè èkoca' Al-Maqam Al-Mahmud. Asojud, ponapa sè èbâca è bâkto sojud? Mojhi-mojhi Pangèran. "Fa alhamani Allahu bi mahamida." Kemudian engko' diilhami bân Allah pojhiyân-pojhiyân sè ta' pernah èpojhiyâghi bân orèng-orèng sabellunna sèngko', bahkan bân orèng-orèng samarèna sèngko'. Ghânèka coma Kanjeng Nabi sè bisa mojhi Pangèran dengan pujian pada waktu itu. Pas sabellunna Kanjeng Nabi marè mojhi, langsung èpakon jâgâ bân Pangèran, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak." Mara la angka' Muhammad, jâgâ. "Sal tu'ta, mènta'a napa sampèyan, pastè èberri' mon sampèyan Muhammad. Qul tusma', ngèrèng. Adhâbu, mastè ètarèma, mastè èparèngaghi mon sampèyan sè adhâbu. Isyfa' tusyaffa'." Pasèra sè èsyafa'atana bân sampèyan, mastè ètarèma syafa'atta sampèyan. Nèka pojhiyânna Kanjeng Nabi. Bisa maambu dhukana Pangèran, nèka pojhiyânna Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka, "Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Sabellunna wa rasuluh, èsèfatè Kanjeng Nabi abduhu kan. Karena penghambaanna Kanjeng Nabi nèka ngadâ' sabellunna risalah. Nèka, "Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu," kan, kan? "Abduhu wa rasuluh." Abdhina nyaksè'è bahwa Kanjeng Nabi panèka hambana Allah bân utusanna Allah. Karena penghambaanna Kanjeng Nabi nèka palèng ngadâ', palèng hebat. Mangkana pas bân Pangèran, Kanjeng Nabi nèka èberri' pemberian-pemberian sè luar biasa karena hebat lakar ka Pangèran. Lakar pangèstona ka Pangèran luar biasa, panganggheppa ka Pangèran luar biasa, ibadana ka Pangèran luar biasa, sokkorra ka kabbhi luar biasa. Mangkana Pangèran jhung santa'an polè ngormat Kanjeng Nabi. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nèka. Dhâddhi, Kanjeng Nabi bhâghus kadâ' ka Pangèran, kemudian Kanjeng Nabi nèka pas bhâghus dâ' ka manossa, saèngghâ èalem bân Allah, èalem bân manossa. Sè nomer tello', ka'dinto asmana Kanjeng Nabi Al-Mahi. Orèng sè menghapus, orèng sè ngosot, alladzi yamhullahu bihal kufra, Pangèran ngosot kekafiran melalui Kanjeng Nabi, lèbât Kanjeng Nabi. Nèka tugassa Kanjeng Nabi nèka. Sè ghellâ' kasampornaanna Kanjeng Nabi, sè hubunganna bân Allah, Ahmad, sè hubunganna bân manossa, Muhammad. Al-Mahi nèka tugas, tugas dâri Allah sè ètugassaghi dâ' ka Kanjeng Nabi, nyambi nubuwah bân risalah dâ' ka sadhâjâ manossa. Tugassa ponapa? Kaangghuy menghilangkan sadhâjâ jenis kekafiran sè bâdâ neng alam dhunnya. Atau dengan kata lain, Kanjeng Nabi ètugas kaangghuy nonton odi'na manossa dâ' ka Allah. Ngolowaghi odi'na manossa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè asalla ta' kennal ka Pangèran, èpakennal bân Kanjeng Nabi. "Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi, wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi." Mon bânnè karna ajunan Kanjeng Nabi, ta' kèra abdhina bisa nikmat odi' ka'dinto, merasakan atau menjalankan kehidupan ka'dinto. Bân ta' kèra abdhina menikmati bâdâ neng è dâlem sojud bân ruku'. Ta' kèra onèng abdhina carana nyembâ ka Allah mon ta' karna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi andi' tugas, orèng sè posang, orèng sè tersesat, èajhâk sareng Kanjeng Nabi, èolowaghi dâ' ka Allah. "Wa da'iyan ilallahi bi idznihi." Ngajhâk, ngolowaghi, ngatak manossa ka Pangèran, bi idznihi, karna ampon èpakon bân Allah. Nèka tugassa Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka èbekali sifat duwâ'. Sè ka'dimma duwâ' sifat nèka akhèrra ngabi' ka tugas-tugassa Kanjeng Nabi. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sè partama tugassa, sifatta, "Azizun alaihi ma anittum." Kanjeng Nabi nèka sifatta orèng sè palèng ta' tahan mon nèngalè ommatta nèka menderita. Orèng sè palèng ta' mangghâ nèngalè ommatta nèka berrâ', nèka Kanjeng Nabi. "Azizun alaihi ma anittum." Oh, mangkana Kanjeng Nabi nèka, masya Allah. Sè kadhârin ta' terro berrâ' ka ommatta. Ta' terro ommatta nèka berrâ'. Nèka para tan-tarètan Kanjeng Nabi nèka. Syarè'atta èpaghâmpang bân Kanjeng Nabi karna ta' terro maberrâ' ka ommatta. Pas ghi' ètambâi sifat polè, "Harisun alaikum." Orèng sè sanget andi' pangaterro sè santa' kaangghuy mamaso'a ommatta ka dâlem sowarghâ kakabbhi. Mangkana dhâggi' neng akhèrat, neng è dhunnya sampè' ka akhèrat Kanjeng Nabi dhâggi' ngurusi ommat. Ngangghuy sifatta "Azizun alaihi ma anittum", ngangghuy sifatta "Harisun alaikum". Sampè' Kanjeng Nabi nèka asojud pan-bârâmpan kalè ka Pangèran sè terro nyafa'atna ommatta sè ghi' bâdâ neng è naraka, cèr-cècèr neng è naraka. Kanjeng Nabi ingin memastikan sadhâjâ ommatta nèka maso' ka sowarghâna Allah sadhâjâ. Mangkana ketika ayat toron, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Bân ongghu-ongghu Pangèranna sampèyan Muhammad bhâkal aparèng dâ' ka sampèyan Muhammad sampè' sampèyan powas. Allah mon aparèng ka Kanjeng Nabi, sampè' Kanjeng Nabi nèka powas. Mon ghi' ta' powasa, terros èparèng bân Pangèran. Ketika ayat panèka toron, ponapa ternyata sè dhâddhi kapowasanna Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu ka Pangèran, "Idzan wallahi, idzan la ardha wa wahidun min ummati finnar." Manabi lakar abdhina èpapowasa sareng ajunan Ghustè, abdhina ka'dinto ta' powas mon ghi' bâdâ'â sèttong dâri ommat abdhina sè maso' naraka. Nèka para tan-tarètan, ghâmbhârna harisun alaikum. Lebbi-lebbi dâ' ka orèng mukminin, orèng sè parcajâ dâ' ka Kanjeng Nabi, bil mu'minina ra'ufur rahim. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ, nèka tugas, risalah, nèka misi, nèka sè pas èterrossaghi bân para ulama, para kiai, para masyayikh, para ru-ghuru kita. Nèser ka kaulâ bân panjhennengngan. Èghâbâyyaghi acara molotan, èghâbâyyaghi madrasah, èghâbâyyaghi pondhuk, èghâbâyyaghi majelis-majelis sholawat, majelis-majelis sholawat nariyah. Nèka sadhâjâ ponapa? Dalam rangka nèser ta' mangghâ ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' èpajhâuwâ dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân panjhennengngan neng è dhunnya sampè' ka akhèrat, kennengnganna ta' èpajhâuwâ bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ diharapkan kèngèng dâ'-adâ' ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka ghâmbhârânna harisun alaikum. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Sapa sè palèng berhak ngaollè tang syafa'at pagghi'? Orèng sè palèng bânnya' sholawatta ka sèngko'. Ajhâlânnaghi syarè'atta Kanjeng Nabi panèka, èngghi èpakon. Ajhâlânnaghi tuntunan burughân aghâma syarè'atta Kanjeng Nabi, èngghi lakar èpakon. Nyambhung ka sè nyambi syarè'at jhughân èpakon. Nyambhung ka sè nyambi aghâma nèka jhughân èpakon. Ponapa sala sèttong bentuk sambhunganna kita dâ' ka sè nyambi aghâma bân sè nyambi syarè'at? Termasuk èpakon asholawat. "Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima." He, orèng-orèng sè bâdâ iman, bâdâ parcajâ neng atèna, mayu asholawat. Alaihi, asholawat ka Muhammad, asholawat, wa sallimu taslima, ngatorè salam. Dhâbuna Al-Imam As-Sakhawi è dâlem kètabbhèpon. Orèng sè endâ' bânnya' maca sholawat, arèya orèng-orèng sè khusus, orèng-orèng sè istimewa, mongghu Allah. Ma' bisa? Karena Pangèran manggilla, "Ya ayyuhalladzina amanu." He, orèng-orèng sè iman. Ta' adhâbu, "Ya ayyuhan nas," he, orèng-orèng umum, bhunten. Adhâbu ponapa? "Ya ayyuhalladzina amanu," mangkana orèng sè bânnya' asholawat ka Kanjeng Nabi, imanna bhâkal terros èpaongghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka pangaruh. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nyambhung, Kanjeng Nabi pakon kacintaèn, èngghi. Kanjeng Nabi pakon cintaè. Kanjeng Nabi pakon ikuti, pakon toro', èstowaghi papakonna, èngghi. Kanjeng Nabi pakon molja'aghi, pakon hormat, èngghi. Kanjeng Nabi pakon sambhung, èngghi. Mangkana è Qur'an sampè' bâdâ sorat Al-Hujurat. Napa ma'nana Al-Hujurat? Dâlem. Pakon nyabis ka dâlem. Artèna napa? Èpakon sambhung, sè nyambi syarè'at èpakon sambhung. Èpakon sambhung, bânnè ghun syarè'atta malolo. Sè nyambi syarè'at èpakon sambhung. Tèngghu èssèna sorat Al-Hujurat. Sadhâjâ tentang akhlak. "Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa shautin nabi." Eh, orèng-orèng sè iman, bâ'na mon lakar iman ongghu, jhâ' ngangka'an sowara mon è ajunanna Kanjeng Nabi. Nèka tata krama. Orèng sè tao tata krama nga' nèka biyasana sè serrèng nyabis ka dâlem. Onèng. Mon biyasa nyabis ka kèyaè, biyasa onèng. Bâdâ polè, "Wa la tajharu lahu," apa napa? "La tad'u, la taj'alu du'a'ar rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha." Eh, orèng-orèng sè manggil Kanjeng Nabi, jhâ' padâ'âghi bân manggil laènna, panggil sakanca'an. Karna bâdâ sabâgiyân tamoy lambâ', tamoyya Kanjeng Nabi, orèng dhisa. Pas rak-orakan è lowar. "Eh, Muhammad," nèka. "Kalowar, eh." Pas ta' abhâsa. Jhâ' Pangèran bi' ta' pernah nyebbhut asmana neng Qur'an. Ta' mapas Pangèran mongka Kanjeng Nabi. "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddatsir." Mon ka sè laèn, "Ya Musa, ya Ibrahim, ya Isa." Mon ka Kanjeng Nabi, pas nèka, ommat pas mapas. Èpanglo bân Pangèran, "La taj'alu du'a'ar rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha." Mon ngolok Kanjeng Nabi, jhâ' papadâ bân ngolok sakanca'an. Nèka tata krama nèka. Ma' tata krama, karna nyabis ka dâlem. Karna nyabis ka dâlem, onèng ka tata krama, apolong bân kèyaè. Èghâbâyyaghi sorat nyamana Al-Hujurat. Bânnya' èkassa' ayat-ayat tentang tata krama. Artèpon ponapa, para tan-tarètan? Kaulâ bân panjhennengngan salaèn nyambhung ka syarè'atta, jhughân èpakon nyambhung ka sè nyambi syarè'at, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tèngghuwânna nèka sè palèng partama nèka para sahabat. Para sahabat to'at ka Kanjeng Nabi, to'at, toro' oca', toro' oca', èsto, èsto. Cinta, cinta. Kanjeng Nabi nèka mon acokor, mon acokor, depan musim haji kan tahallul acokor. Bân sahabat pon ngambâ' è tar-sekitar, arebbhu' rambuddhâ Kanjeng Nabi. Napa syarè'atta rambuddhâ Kanjeng Nabi nèka? Tadâ' laèn kecuali karna abâ' nyo'on barokah. Karna cinta ka sè andi' rambut, èngghi panèka Ghustè Kanjeng. Kanjeng Nabi mon awudu, èngghi, bâdâ rè-karèna aèng wudu, panèka èrebbhu' tèghâr tètapatè. Kadu yaqtatilun, bahasana hadis. Jhâ' sèngghâ mangkèn rebbhu'ân. Para sahabat rebbhu'ân. Marè ècapo', èkennèng aèngnga, èkorappaghi ka salèrana, èkorappaghi ka bâdânna. Mon sè ta' mèlo aèng, ngampong ka tanangnga kancana. Tanangnga kancana sè beccè', èkala' aèngnga, yâ, èkorappaghi ka mon. Napa syarè'atta ghânèka? Sobung ghânèka tabarrukan, nyoprè barokah. Karena mangkat dari cinta ka Kanjeng Nabi. Sayyidina Khalid ibnil Walid, punèka pahlawan luar biasa nèka. Ketika aperrang, sèttong bâkto, temmo posang ka songko'na. Oh, nga'-tengnga perrang, posang ka songko'. Èparèksanè bân sakancana sahabat sè laèn. Sayyidina Khalid, "Panjhennengngan ma' ghi' posang ka ponapa? Nyarè ponapa panjhennengngan? Teppa'na perrang ka'dinto." "Kaulâ songko' èlang." "Wah, dâ' remma ma' perrang posang ka songko'?" "Wah, bânnè songko'na ghânèka. È dâlem bâdâ rambuddhâ Ghustè Kanjeng Nabi." Ghânèka mon ta' cinta napa? Ma' tèghâr rambut-rambuddhâ ta'. Bahkan bâdâ sabâgiyân ulama sè adhâbu, "La an yakuna li minhu sya'ratun wahida ahabbu ilayya min al-bayda was-safra fi wajhil ardi wa ma tahtaha." Engko' andi' sèttong rambuddhâ Kanjeng Nabi lebbi berharga bagi sèngko' ètèmbhâng engko' andi' emmas, pèra', sapossa'na bhumè. Berharga sèttong rambuddhâ Kanjeng Nabi. Ini kenapa mon bânnè cinta? Di Kanjeng Nabi èpakon cintai, èngghi, èpakon toro', èngghi, èpakon sambung. Karena Kanjeng Nabi panèka lakar Muhammad, Ahmad, tugassa panèka Al-Mahi. Paghi' neng akhèrat Kanjeng Nabi nèka maqamma Al-Hasyir. Sadhâjâ manossa panèka èpakompol, èpangèrèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adhâbu, "Adamu faman dunahu tahta liwa'i yaumal qiyamah." Nabi Adam bân orèng-orèng samarèna Nabi Adam kabbhi manossa kabbhi rèya bhâkal bâdâ è bâbâna tang bendera paghi' è arè kiyamat. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan maso'a. Bahkan sèttong keterangan hadis, dhâggi' sè bhâkal maso'a ka sowarghâ nèka ca'èpon èpabâris, èsof. Sadhâjâ ommat manossa sè bhâkal maso'a ka sowarghâ èbâris dhâddhi 120 sof. Ma' cè' sakonè'na. Wah, kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng, sasof bârâmpa orèng. Enga' mè' samilyar, satriliun mè'. Dhâddhi, apa nyamana, èpabâris sebanyak 120 sof. Ca'èpon keterangan hadis panèka, sè 80 sof nèka ommatta Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan maso'. Mon 20 sof nèka 60% lebbi. Sè bhâkal maso' sowarghâ dhâri sadhâjâ ommat manossa nèka èabi' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, asma'na Kanjeng Nabi sè terakhir, èngghi panèka Al-Aqib. Kanjeng Nabi nèka pamongkas, penutup, bân penyempurna. Mèlana sobung nubuwah sè akadhiyâ nubuwâna Kanjeng Nabi, nubuwâna Kanjeng Nabi bân risala'èpon panèka untuk sadhâjâ manossa, bahkan sadhâjâ alam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, liyakuna lil alamina nadhira." Al-Qur'an sè èpatoron ka Kanjeng Nabi nèka ampon kètabbhâ Allah sè nyamporna'aghi dâ' ka kètab-kètab sabellunna. Al-Qur'an sè èpatoron ka Kanjeng Nabi nyampornaaghi dâ' ka essèna Taurat, Injil, Zabur, suhuf-suhuf bân kalimat-kalimat sabellunna. Aghâma sè èbhâkta Kanjeng Nabi, aghâma sè jhughân nyampornaaghi dâ' ka aghâma Islam sè èbhâkta bân para nabi-nabi sabellunna. Akhlak-akhlakka Kanjeng Nabi sadhâjâ nyampornaaghi karna Kanjeng Nabi nèka andi' sifat al-aqib. Moghâ-moghâ lèbât peringatan Maulid Nabi è malem samangkèn, kaulâ bân panjhennengngan ètambâi bân Allah kacintaan dâ' Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èpaghâmpanga lèsan kaulâ bân panjhennengngan maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èparèngana hubungan baik bân Kanjeng Nabi, molaè neng è dhunnya sampè' ka akhèrat. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barokah. Saka'dinto sakadhâr dari Al-Fakir yang bisa disampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.